Dagitoy ngayon tayo suksukisuken kalikiti kay papanan dagitoy asorsurat nga kailangan kadawaten tayo iti Dios iti nananay nga sirib nga gapot sa lingato tin tayo parang ngadal panangutob-utob kaligitoy asasao tadigitoy kakabsatin na ibagbaga kaligiti na pudno asaksi nga mabasa iti Isaias 43 iti 12. Ipablaak ko ken isalakan ko ken ipakita ket awan iti sabali aganggan na a Dios kada kayo. Gapuna ada kayo dagiti saksik kuna iti Dios ken siya iti Dios kinunana. Isu kaligiti kapsat ngayon ibagbaga alaen tayo kadigiti na pudno ngayon na ibagbaga anay maldit kadigitoy asasao ta kinunana iti Isaias 43 iti Jes da kayo dagiti saksi kuna ni Hiuba ken iti adipen a pinilik tapno maamuanyo ken patsindak ken maawatan nyo asyak daytoy kinunana. So kaliti kapsat awaten tayo nalaing no datayo itinapudno asaksi. Tadigiti kapsat intayo metlaeng panpanaknakan ken panpanakdekan da idi digitoy asasao nga inaibagbaga digiti napudno asaksi. Awan idi iti sa nabukel a Dios nga imun una ngem siyak ken awan tumet iti sumarno kanyak kinunana iti Dios. So kaligiti kapsat iti napudno asaksi digitoy tintay lang saksaksyan digitoy asasao anay lanad ti lokot iti pagbasaan tadigitoy nay surat idi iti daan at tulag ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti Isaias 34 iti 16. Sa pulo nyo nga agapo iti libro ni Hiuba ket basahin nyo kinunana. Dagitoy awan to ti agkurang. Awan to iti mangsapol ti kadwana. Tadigiti daduma kapsat asaksi addamet digiti daduma nga inay nayunan da kadagiti kay papanan digitoy asorsurat ngayon ipalpalawag ket mapandapay ilako digiti inda pagbasaan aladuma digita kapsathan anapudno digita ngayon na ibagbaga tadigiti daduma nagaramid da kadagiti linlinteg dalaeng taiso itimbilin itingiwat ko ken iti espiritu na inurdong na ida. So di kita kapsat ti kabuklan ni gitoy akay papanan na ket awaten tayo dagiti na ilanad kadigitoy asorsurat. So nga tayo nga palalilaw kapsat digitoy nga intayo alalaen iti kay papanan na. Tayo iti kinunana iti baro atulag iti naisurat iti Hebreo 12 iti 1. Gapuna da kayo met idinto adda iti aglawlaw kada kayo akas taunay iti kadakkel iti kaado dagiti saksi. Iwagsak tayo amin a pakadagsenan. Tayo iti daduma kapsat iti patpatsin dalaeng nga kas iti panagibaklay ibaklay iti cross digiti dadduma ngem kada tayo ti panagibaklay tayo digito tintay baklay akay panan digitoy asasao met laeng saan ket akas jay tadigi jay na inlubungan laeng abanag ken iti basol a manglawlaw as silalaka kada tayo ket tarayen tayo kuma asianos iti
tarayin nakaikabil iti sangwanan tayo. Kadagiti kapsat ti sangwanan tayo, igiti metlaeng adaptapi kadagitoy asasao ti linaon iti Biblia. Takinuna iti Proverbio 14 iti 25. Iti napudno a saksi mangispal iti kararwana. Isu nga haan nga dayjay silalasag abagi tayo, ti ispalin tayo no diket iti kararwa tayo. Iti napudno ngayon tayo pinangispal. Nagturong sa dingato ngem iti aglawlaw karigiti na ulbod mangallilaw. So di kita kapsat taado di kiti mangallilaw nga iti bagbagada dito iti pakapasamakan iti biyag nga agnanayon. Mamahan nga dito kapsat iti pungto iti bagbagana karigitoy asasaw no diket ijay langit ti bagbagana no adalen tayo ken sakimaten tayo digitoy akay papanan digitoy asorsorat. Takinunana iti daan atulag iti Proverbio 14 iti 5. Iti matalag asaksi dinto agtiri ngem iti naulbod asaksi agiyes ngaw kadagiti tiri. So dito kapsat ti ibagbagana nga pamanetnet digitoy anakay lanadan kadagiti sorsorat. Tado digiti ulbod nga mangal alilaw lang ditoy alubong. No han nga alaen iti kusto kay papanan digitoy kasanunto iti panaka tungpal digitoy asasao. So nga masapol kakabsat nga alaen tayo kadagiti napudno ngayon tayo tartarayen ken intayo panangispal iti bukod tayo akararwa. So may papabot ko kapsat gaputi Facebook online Bible study digitoy akay papanan digitoy sasaw ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin sa amin. Amen.